السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. Donc salam alaikum une autre fois. Voilà, j'espère que vous avez l'exercice les saftlaikum. Je vais relire l'énoncé de l'exercice. Donc à la patience salam alaikum. Donc j'espère que vous avez toutes les étapes et je vais faire une petite application pour fixer les idées. D'accord, parce que ça faut que je traite les problèmes. Maintenant les autres on... C'est bon? Vous êtes prêts? Donc, application numéro 2, donc, exercice 2. Ça sera pour les réactions nucléaires. Donc, la question elle nous demande de calculer l'énergie libérée, ou bien la chaleur de réaction dans une réaction nucléaire. Avec la chaleur de réaction, ça veut dire l'énergie qui est parce que le bombardement de la particule lourde. Parce qu'on bombarde, ça veut dire que les particules. Donc, l'énoncé de l'exercice, on a dit un faisceau de particules alpha d'énergie cinétique 5,3 mégaélectronvolts. Donc, attendez, un faisceau de particules alpha ou l'énergie cinétique d'ILM qui est 5,3 mégaélectronvolts. La valeur vient bombarder un noyau de B, le brom, au repos et provoque la réaction nucléaire suivante. Donc, il y a un élément lourd, il a 10 ou 5. Ou fait je bombarder au lire et provoque la réaction suivante. Ce qui fait que c'est la réaction alpha, donc le brom, 10, 5, virgule, proton, et C, 13, 6. هاد الكتابة اش كتعني؟ كتعني أن لا بارتيكول سيبل ولا ليليمون سيبل هو البروم اللي عنده 10 5. اش غنصيفط عليه؟ غنصيفط عليه ألفا. ها في الفوا دو سورتي شنو غيتحرر ليا؟ غتحرر ليا اون بارتيكول ليجير اللي هي بروتون في هاد لا ديريكسيون. في هاد لا ديريكسيون باسكو توجور لي بارتيكول ليجير كيتحركوا في لا ديريكسيون اون هو اللي عنده 1 بواحد لونغل تيتا ولا فوا دو سورتي غتحرر ليا اون بارتيكول كربون 13 6. C'est bon? Donc alpha c'est quoi? C'est la particule de l'hélium ou bien le noyau de l'hélium. Alors il donne la réaction ou bien l'équation de désintégration ou bien l'équation de réaction où l'hélium vient bombarder le brome l'endo 10 5. Donc le voie de sortie un proton l'endo 1 plus le carbone 13 6. On va vérifier la conservation de la masse et la charge. 10 plus 4 il y a 14. 13 plus 1 il y a 14. C'est bon. 12 plus 5, 6, 7. 7 plus 1, 6, 7. Donc, alors voilà l'équation de réaction secrète soit de l'alpha. Donc, soit M alpha. Donc, les particules légères, c'est la masse de petite minuscule. Ou c'est M majuscule. C'est bon. Donc, on a M alpha, M P, M diel brom et M diel carbone. Donc à dit 4 éléments, juge lourd ou juge légère. Les lourds, la masse d'homme, ça sera noté ou noté en majuscule et l'autre minuscule. Donc on a des énergies cinétiques,
T alpha ou TP ou T13 ça هما les énergies cinétiques ديال la particule lourde et légère. Et voilà بقاو كيقراو لي قال لك ان هذا غيخرج بثيتا وهذا غيخرج بالفا في باردون اكسيتيرا اكسيتيرا. Donc قال لك l'énergie cinétique de proton émis à θ égale à 90 degrés présente une valeur de 7,17 MeV. Donc la vraie schéma اللي خصني نستعمل هي هادي. Donc voilà ها la particule ديالي la cible وهادي كتسمى لا بروجيكتيل قذيفة هادي هي اللي كنقذف فيها. Mais vraiment, le proton sera émis avec un angle de θ égal à pi sur 2. Et donc, فاش غيمشي بثيتا pi sur 2 غيخرج لي بواحد l'énergie cinétique TP عطا هو ليا 7,17 MeV. Ça veut dire que هاد TP خاصة باش بثيتا égal à pi sur 2. و لا بارتيكول الأخرى ما عرفناش كيفاش غادا تخرج. Pas forcément تاهي pi sur 2. Attention, هذا هو الخطأ اللي كيرتكبو الطلبة. Donc c'est 13,6. Ça veut dire pas forcément ان هذا خرج ب P sur 2 هذا يخرج P sur 2. Non, pas forcément. هذا يخرج هذا P sur 2 وهذا يخرج ب P sur 4. Je sais pas moi. المهم انا اللي عارف هو هذا البروتون كيخرج P sur 2 وقيت باش كيخرج بواحد لينيرجي سينيتيك. دونك اول حاجه عطاني واحد لا ديفينيسيون تنشوفها في لا سيكسيون افيكاس باسكو حتى هنا عندنا سيكسيون افيكاس. Donc normalement la section efficace c'est la probabilité pour qu'une particule d'interagir avec la matière. Donc, à dire la définition d'ILS, donc c'est une probabilité, mais je ne vais pas le faire. Après, on chauffe la définition de la section efficace. Mais sur la deuxième question, qui est une question très importante. Donc, la deuxième question, c'est nous galolina. Bravo la chaleur de réaction Q en fonction de quoi? En fonction de l'M de la particule alpha, l'IGA, virgule. La masse du proton, virgule. La masse du carbone 13 ها هما كيفاش دايرين لينا بحال ما هكا لا ماس ماجيسكول l'énergie cinétique ديال البروتون et bravo en fonction de l'énergie cinétique ديال البارتيكول alpha. Donc bravo en termes de 4 coefficients. وعاد قالك اكسبريمي هذا وعادك دير لي ابليكاسيون نيميريك كي شحال كتساوي. دابا حنا هاد كي كيفاش غنخصني نجبدها en fonction ديال لي دوني اللي عطاوني. اول حاجه نمشي نحط داكشي اللي ديمونطريت عليه بلا ما نبقى نعاود لكم في لي لايف. On a déjà fait une démonstration. ياك في الكور وقلت لكم يا شباب راه عندي des relations très importantes. Parmi هاد لي relations انا نحطهم on a تبعوا معايا. خاص هاد لي relations تبان ليا حتى تيتا. ضروري خصني نحط فيها التيتا. دونك on a ولا بيان نقول d'après les conservations تبعوا معايا الله يرضي عليكم. Les conservations de l'énergie totale et de l'impulsion donc l'énergie totale ou l'impulsion on a les deux conservations et nous donne deux formules. La formule numéro 1 trois formules هذه TB plus TY moins TA والثانية Q كتساوي ليا MA M alpha plus M ديال من شكون اللي كاين في الفوا دونطري. انا ديجا ديمونطري صا الدراري ما غنبقاش نعاود لكم عشان نضيع عليكم غير وقتكم. ها هي ام الفا اش غنزيد عليها ام ديال البروم هادشي كامل فاش غنضربو في سي او كاري واش غنقص منه ام ديال البروتون ام ديال الكربون 13 بلس ام مينيسكول ديال البروتون هادشي في سي كاري حيت قلنا لا ماس ديال لي بير ناقص لا ماس ديال لي فيس ولي فيس عندي جوج لوغ خاصني ندير لهم ام ماجيسكول. وعندي لا فورميل نيميرو 3 حتى هي خصني نستعملها هي اللي جاتني من لا كونسيرفاسيون دو لامبيسيون فيها تيتا هي هادي. اي اون دو فوا ام الفا تي الفا موان دو فوا لا راسين ديال 4 ام الفا. شنو عندي في ام بي انايا ام بي ام بروتون اولا لا تي الفا تي بروتون حيت انا خدام في هنا اون جينيرال او بي وهنا عندي بي هي البروتون هي الفوقانيه كوسينيس تيتا هي بانت ليا تيتا بلس دو فوا ام بروتون تي بروتون تتساوي دو فوا ام ايغريك ايغريك انا عندي الكربون باسكو ايغريك هي الفوا دو سورتي ام كربون 13 فوا تي كربون 13. انا حطيت ليهم لا فورميل ديالي كاع لي فورميل اللي عندي اللي غنحتاج. وهذا نرجع لا كيسيون اش بغاو لا شالور دو رياكسيون en fonction ديال ام الفا ام بي ام كربون 13 تي بي تي الفا.
ودابا كي غندير هاد الروينه هادي، هاد كيو واش غنستعمل هاد كيو؟ علاش ما نستعملش هاد كيو؟ حيت هاد كيو فيها غير تي بي، وهاد نستعمل هاد كيو ما نستعملش هاد كيو. علاش؟ حيت فيها غير لي ماس، هما بغاو كي اون فونكسيون ديال لي ماس اون فونكسيون ديال تي بي. كي غنديرو ليها توجور اول حاجه خاصني نعرف ان تيتا خدامين عليه، حنا خدامين في تيتا ايكال بي سور 2، حيت هادشي اللي قالنا في ليكزارسيس. قال لك اسيدي ان البروتون غيخرج تيتا بي سور 2 وعندنا لينيرجي سينيتيك ديالو. دونك دوني الوغ فين هي ليكسبرسيون اللي فيها تيتا؟ هي لي تروازيام اكسبرسيون. دونك غنسمي دي 1 2 3. هاد 3 اكسبرسيون خاصهم يتحفظوا وتعرفوا كيفاش ديمونطريو عليهم، ولكن بغيت تحفظوهم وتقدروا تيدونتيفيو. الوغ لا تروازيام كيسيون دون، دونك غندير هنا pour θ égale à pi sur 2 d'après l'énoncé de l'exercice. Troisième, donc cos pi sur 2 ça sera 0, donc غتبقى لي هي 2 fois m alpha t alpha plus 2 fois m proton t proton تتساوي لي هي 2 fois m carbone 13 t carbone 13. donc لاحظوا معايا في هاد ليكسبرسيون كاينه m alpha ياك، كاينه t alpha، كاينه m p، كاينه t p، وكاينه ام سي 13. شنو اللي ما كاينش؟ هو ام تي سي 13. ما كايناش تي سي 13 وخاصني نجبد كيو. دونك فين كاينه تي سي 13؟ دونك هنا تي بي عندي هي تي بروتون و تي ايكغيك هي سي تي 13. شو غنجبدها من ليكواسيون 1. دونك ليكواسيون 1 امبليك ان كيو قلنا هي شحال؟ هي تي ديال بي بلس تي سي 13 حيت هي ايكغيك عندي في الكور ناقص تي ا، و تي ا هي تي الفا. دونك الوغ شنو هي تي سي 13؟ نجبدها من هنا، هي لا شالور دو رياكسيون كيو موان تي بي بلس تي الفا. لقيت سي 13 ونعوضها هنايا. دونك مادام لقيت تي سي 13 je vais la remplacer dans l'expression de la conservation de l'énergie de l'impulsion pardon. alors نسمي هادي l'équation 3 هنا 4 وهادي l'équation 5. on remplace 5 dans 4. On sait qu'est-ce que ça donne. À cette année, 2 fois M alpha, T alpha, plus 2 fois MPTP, qui est 2 fois M carbone 13, on a T Q, moins TP, plus T alpha. Donc, on a l'équation 6, ou l'équation 6, il y a le donc, ça sera pour la deuxième question, troisième page. Alors, je vous dis qui maintenant, donc ça sera combien? Donc Q égale, je vous dis Q, donc juge ratime juge, M alpha T alpha plus MPTP, le tout divisé sur quoi? Sur la masse du carbone 13. Yak, les TP moins T alpha. Et voilà, je peux faire la chose suivante, TP, ça sera 1 plus MP sur M carbone 13 plus T alpha facteur de M alpha sur M de carbone 13 moins. Voilà, on a l'expression finale de Q. On a en fonction de l'équilibre اللي بغاو نشوف. en fonction de M alpha كاينه M alpha مزيان، MP كاينه، M carbone 13 كاينه، TP كاينه، و T alpha كاينه. et vous devez faire l'application numérique راه كلشي معطيكم تما. معطيك la masse ديال البروتون هي la masse ديال الهيدروجين 1 la masse ديال الكربون 13 ديجا معطيه راه هي 13.00 et la masse ديال الالفا معطيه عاوتاني هي la masse ديال الهيليوم و la masse ديال الكربون 13 راه معطيه. دونك كلشي دا كاين. تي بي راه معطياني مي حنا عندنا كي فين تيتا ايكال بي سور 2. هادي جاتني من بي سور 2 دونك حتى بي عطاوها لي في تيتا ايكال بي سور 2 وغنضربها فاش في 1 بلس ام بي sur M carbone 13 plus T alpha. T alpha ما كتعلقش في تيتا، حيت T alpha لا بارتيكول انسيدونت جايه ما عندهاش علاقه منين جايه، المهم جايه ديما جايه اوريزونتال في هاد لا ديريكسيون. بي اللي عندها علاقه باش تخرج هكا ولا غتخرج هكا ولا غتخرج هكا. دونك سي بور سولا T alpha ça ne pose pas un problème. M alpha sur M carbone 13 moins 1. M alpha و T alpha اللي عطاوها ليا هي شحال؟ هي ولا عطاو لي 5.3 مف. دونك الا درنا لابليكاسيون نيميريك غتبقى لي كي لا شالور دو رياكسيون في تيتا ايكال بي سور 2 غتبقى لي هي تي بي في تيتا ايكال بي سور 2 سي 7.17 فاكتور ديال 1 بلس ام بي هي لا ماس ديال الهيدروجين دونك 1.00
en unité de masse atomique 7 8 جوج 5 جوج divisé sur M de carbone 13 il y a 13,003354 et voilà on dit la T alpha c'est 5,3 M alpha l'hélium c'est 4,00 et là M du carbone 13 c'est 13 تقريبا donc vous devez faire l'application numérique et vous trouverez Q en méga électronvolt. Voilà, la chaleur de réaction pour θ égale à P sur 2 en utilisant la loi de conservation d'énergie et la loi de conservation de l'impulsion et je remplace θ par P sur 2 et je fais le calcul. Est-ce que c'est clair? Est-ce que c'est clair? Allez, nous كتنقصوا كنتو ما عرفت كنتو شي 12 في الاول كنتو 12 وليتو دابا غير 6 يعني النص مشى يا اما كونيكسيون يا اما ما فهموش جو سي با صراحه وصراحه j'ai besoin d'une explication là parce que ça marche pas. Donc l'épreuve là déjà صيفطت لكم donc clair puisque clair alors بارك عليكم pour aujourd'hui donc j'espère تكون الفكره واضحه وبينه وكلير très clair كاع donc الله يسلمكم امور بالتوفيق à demain.